Ka kongo e sau fia na nei tai a. Awanga fai inga hoa. E foi nisi tangata e whawai e foi maneo mai ka tō sau ni. Amen. Hallelujah. Kai mi o sau ele laka pia ma pu. Ora ngi kai au. Fa mai le kala le commentator fa mai. A maka ka longo ku kula o ka poeti. E ka longo le. Ai a tato mai nei la fale le tua. O isi a maka lo sau fa. E lo kula sau fa. Amen. Ese different energy. Ai kau nga same energy fa pe ngam ka ko fia ai maka po lango ka ko mu. E foi lá mai sau I fale le tua kau la silia. Amen. Hallelujah. Awa ele mo ia e kau ua kapo aku mu le au mam Samoa. But ele manguia o ainga. Amen. Hallelujah. Ai saula e ku aku lo malo si le tua. Amen. Pero fa mai por pese ele lei yo. Moni lava ele lei. Pa persona ne tai. God is good. All the time. Ele lei le tua. Tai mi uma. Hallelujah. Ele lei ele tua. Amen. Tai atu ne tai au le sumu tai tai. Atu sa minga. Ata foi lea ia. Au na le tua ia mo lei foi ava noa. O tu la ia tuai au na ia te oe ala lele. Lau na ina por fora ina lu por tua. Ma fai o kala ma ku fare un po. E ki ma lo riba o mo fa lau. Amen. Ala wo ku mi kai, mo se ki ngaro. Mo ina. Hallelujah, inga sas fulu lima mi muke ale las fulu fa. Hallelujah. Amen. Ia le tusi la mo se so soani mo tato. Ake ma ku al fe au la sata ma. Ia ngela to be continued. Kusi ana kasi. Joshua. Book of Joshua. Joshua ron tau mua. Amen. Usa maua sue tato tusi au wa e malama. Ia Joshua wa umanga faififiringa Joshua. Awa umara wa inga. Ea, mātou te au auna ia Iova. Amen. Ea lawe, se whesiri la a. Au marala saka maa, sui loro whiwhiringa. Po mai ku mau aro whiwhiringa, ia whapena oe malau a inga, au auna ia Iova. Amen. Amen. Hallelujah. Ere I umaro saka maa, umaro koko ngai, sui loro whiwhiringa. Amen. Kai kongo lo ku mau kumakako. Amen. Hallelujah. Yeah. Tusia Joshua tau mo. Fia fai tau ina le fai mo se whangata mai fai upa iwa. Kaya moa, ananga mai via le tua. Tata fai tau wata si mai ai. Ia. Uma vai le tio mose le o na Iova. Se lai mai ia o Iova ia Joshua ia se Iova. Na ona ia mose. Fa mose la o le nei foi. Na e tu la ia tu ia. So ia tu ia. So ma le nei no uma. O ia tu Whananga e sawa e ulawa. O mea o malawa suria o tōpro whiwai. O te fua ngā tua i tōpro tōru. E pei o no whai atua i a mose. E a fua e wao me ponono i ngā. E o atu i wai tawhi tiri. O le wai tawhi e whiwati. O le nuuma o sai tiri. E o atu fo i sana tiri. O le mea moto ale la. E whai ai o mono tūtua oi. Le tu mai se tamata te e tu o mano e beo no ia mose fa beo no ia te oi o te tu la oi o te tu la fo la ia te oi e fa ma si malo te
Wai tofia mo nei lu la wele na o tau wai au tau tama foa ia fia ti ato. Tau ina ia e whamalosi a ia matuaro tu te lama. Ia e ana e whai tusa matura fuhuma. Whai atu ai mose la o auna ia ti oi. Awa e te au ese ai o tūtanu tau po e tūtau o vale. Ina ia mamia i oi mea uma e te alu ai. E te ai lau mutu tusi o e nei tu la fono. Ia ma fau ia i awa atau me po. Ia o tusia. Mamia i lea ia tusi o e roa. Ona ia mamia i lea. O te lei whai atu kea ia te oi. Ia e whamalosi. Awa i te whewhe. Awa i te matau. Wow, yo, alo, tuono, ia te oi, mea uma e te api ai. Amen. Amulia mai lea tuoi. E tau ina rana whiopa ia. Ka mele utala, o le tō fia o Iosua, o upu whaatonu o Iosua ia Israel. Amen. A mata le tusi o lo whapenana whamei upu ia, o mawai le oti o mose le au auna i ova. Amen. O mawhawhau e lo. Amu ia tangata e whapenao na o mai wala au le atua. Ai lo whapea mai. Amu ia tu au. Au mawai le oti tu au le au auna le atua. Ai le anga whamei. O mawai le oti tu au. Sa whapenao na mauro na o langa i le lanolangi. Make sense ia mera mai uma vai le otia mose e auna Yehova. Amen. Rono winga fa mai le upu au auna. Rono winga e ngofo ia mose. Au auna. Angalue ya. Fa tino fina ngalo le tua. Ai fa mai uma vai le otia mose e auna a Yehova. A maka ka ko whamalosi o penga, ku oi. O kai me sau e para au le tua. Ia whapea ku e le kare sia o mawai le oti, ai fiti, le au na Iova. O mawai le oti tu au, le au na Iova. Longa winga a whapea o para au le tua, le whano noa tau ainga. Wana whtangisi o no le tau mawhtanga. Amen. Ala o tali tonu I loto. O lewa e sao e manuia e whavau. Ai a whapera mai o mawai o te tuau. Ai sa whapenana I au auna lalangi. E mo kua whango ra inga. Ai sea. A wai loa e ka kou I unga. I le lalangi le tatu te iai. Amen. E loa le koinga o langa sa e ola hai. O ai sa e au auna hai. Sa e au auna atu I le lalangi. E sa whapenana e au auna I atua. Ai wha mai o mawai le oti mose. Ia o mawai le oti a sto ino pu. Ia lai sana rue. Au auna Yehova. Amen. Tu lai mai tangata taua. Yosua le ngawhapa ia last week. Amen. Yosua mar whaletua. O mora whai whiwhiringa I whapenana. O au maronga inga. Ma tau te au auna ia Yehova. Te loa o tangata e au auna ia Yehova. E whae e ina e Amen. Ai mea lopu o papatoe o ke asi mai. O lo tu mau pere sumati a kono. Ia Nasareta man fatua ia rei. Amen. Ke loa o tangata e au auna I le atua. Fa mai Yesu. Ai fia muri mai atea. Au ne te usi stai oi ate oi. Ai peita ia. Amo sa tau. Muri mai atea. Ke loa oe. Le winga o le kalanga Yesu. Au ngi koe whaia le me te loto iai. Yes. Amen. Aia, fa mua, fa tau nungur fila ngalo le tua. Amen. Afe mai foi, amo I aso fai so. Ele fa penga o nei au na I tatou I le tua.
Au kai au, koe pule au ere ai. Once you carry the cross, be like Jesus. E rei whapea ma amu amu sa tau e su whapea tu le tua o lava. A whatau nuu ai lunga le. Whatau nuu ai whina ngalo le tua. Amen. Ka pike loa foi e whai na ka. O ngā whamai upo Yesu. Ka whai e mawhai. O na e ave ese le ne ipu. Amen. A whamai au. E le e whai aso loto. A lau whina ngalo. Ka pe ngā ka ngaka e au hongi le tu. Kusa rai whaka aka me Yesu. E ke le koe usus kai oi a te oi. Au wha mua mua. Yesu ke riso. Amen. Sa wha mua mua Yesu ke riso tātou. E rei anga sala Yesu. E le aise wha le tonu. E le aise se seo le ni whaora. Ai kako whai kau ai. Ese le sawa, ese menga o le ni whaora. Amen. O ko kongi ngā sa kaunga, o le kaungi ngā ka kau, ka ngaka ngā sala. Sasa. Whasa tauru. Ai peita. Na mawhau whau Yesu ke riso. Ya oi ma. Amen. When he was on the cross, I was on his mind. You were on his mind. Who was on your mind? O e langa ki mawhau. O e mawhau e wha mo Yesu ke riso. Wha mo whatau nu whina ngalo rea tua po ngati mawhau a oe oe. Aua nei tau sustai oe a te oe. Amu sa tau. Muri a Yesu ke riso. Amen. Ke lo once e te au nei lea tua. Whamai o yo sua sa ia au nei a musi. A o mose o le au nei Yehova. Ma vai le oti a mose. Ai wha ea roi lea tua. Yo sua. Vai a. A pe nā fo i le tatu ora au nei tonu o tatu o ngā ruenga. E ke le sau loa ku sau ai le ai. If you make your way there. E ke a maka I lalo. Pei la mauna sau Yesu ke riso I se ala maua lalo ina ia whai ma whate ta inga mo I tātou. Ia tātou I loa, o I lalo. Anu I lalo. Amen. Whae ina o e le tua. E o Yosua. Ola langi manguia re sa ua. Whamea. O mea lava, o mea uma lava e soria o tō rofi vai o te whoina atu. O le mu. Hallelujah, ke roa e kaimi e te au nei le atua ma e ngalua e te tonu o le kalesia ma e whatino ina whina ngalo le atua. O ira le apa lai e ron pai muri lea. Whaatonu wana mai upu lea. Whamarosi. Gan menga mo whamarosi e. Ka mai whau pe omu. E whamarosi ma loto tele. Awa e te tō whia mo le nei nuu, le lau ele. Na ou tau tō atua I lātou ta mā. E fōi na atu I a te I lātou. Ale upu ngai saunga. O le tofi. O le tātou tofi o whia. Ola manu e whau. E moni lava le tātou te ola I le nei larolanga. Pa e leo se no foanga tunu mau lea tātou. Just pa ia pa a whapeta nia I le upu lea. Inherit. Whaia inga. E swai moko makua. O mai para awa le tua. You inherit the house. The kids. But e reo kala mua kula au me pala. O le kala mua ku me whamavang. E ora la man manuia whamavang le nuu. O lo whapena no whatalitali mai mo oe ma. O le tofi na. Lefe mai. Ia e whamarosi ma loto tele. Awa e tō whia o le neinu. Amen. Ia e au nana I le tua. Ma whapena na whamarosia o nana le tua. O ngā e mafuanga o le tofi. O le tau I le tātou. O le ora ma e whawha.
Ele ngata la wa au na le tua o fai ina le tua oe o fai lo atu manuia e tele va venga ma mea ma tautia ele tai tai o no o tato mama ai fa mai o le tofi e fa ma losi mea so le tofi tato o le no pa ia le o la fa Amen. ke no e mose ke ni ma kai kai e mose ni no fai le tu ya mose Ora va ai ke ni ho. Au yo suala le masaua. Kingi de kusala ka kala moa ile fa le tino. E mo ila vale yo o mose o le nule. But he went to a place greater. Ofea. Ale ma futa ma le atua. Vai le o mose la wa una yova. Ele kau maki ka kau po fere e ko ingo mose. Hallelujah. Ole a famas. Au le tsa. Longa lua. E famarosi le sau I mai. Tau ina e famarosi, ma e matualo to tele lava. Ia e ana e fai e tusa ma le tula fono uma. A fai atu ai mose la o auna le atu oi. Ole atu la fono. Ole ola lupo le atu. Amen. Ora lupo le tua. Hallelujah. Tele o tangata e whapenana lato o auna I le tua. But ele follow la kou I le upo le tua. Amen. They live off their own thoughts. O le poko whale la rangi a. Ele whate wa. Lawa umanga ko fia I o sua. Pai loa ai e le atua manuia. E ngungu e la o ai. Koe wha maalosi e le atua ia I o sua ia. O le kofi. He must inherit. E lu. Koe wha maalosi e le atua ia I o sua. Ia. O le kura fongo. O le upo le atua. O le upo le atua. O le Yesu Christo. Hallelujah. Lono winga la a whapet au auna le atua ai whape nauna e le ustaia pe le foro pa savali le upo le atua. E le umi a e whame vani. Lono winga e le auro fifiringa pe o Yosua. Yosua tangata wau, mara malama finangalo le atua. E sea, sa ia au auna ia Mose. Mose au auna Yehova. Oki Mosea, fa ea o le tu Yosua. Fa ali no ele tu mambia ia Yosua. Pa fa ilo ele tu ia Yosua. O lo tofi. Hallelujah. Ele ngata le ku. Ai fa malosi la. A faila o kau fa vai ka ko le le fa ka kusi. O kele na ma sai kuspo ia o te fuo ka ko kusi ai la kulogi ai fa Hallelujah. Awar tangata au le tu se ka kau ngai mo upo le tu awar e upo le tu ele mo faina e mara malama mal fina ngaro le tu mo wema no ina ka pungsa Amen. O ora le unha kaka pungsa. La kofi ko mal pomori. Ko ai mal pomori. O mai para ore tuale lo ma ko po ngau nga. E ngau nga ia Yehova. E ngau nga la. Amen. Ave mai ia fa maros. Mai fa pe fitu. Você lá o ora ia toi. Au e tau ese ia I lo tu tama tau. Oro tu tau nga vale. Ina ia manuia ai oe me uma e te alu ai. Ele te ai lo mutu le tusi ale nei tu la fono. A ia mafaufau I ai le ao a toa ma le po. O imona so a koa. The word of God. Ao a toa ma le po. Amen. Ele fa pe o le ao mafaufau isi mea. Po ka fai kaukus pa ele ai. Ao a toma pope kasi a so mau ke moe. Kauroko. Ele umbia isia o ya. Ke lo mo ko fa ka.
Papengi sa kung ino ili fai mo all less coffee na rin kung wala kila ako mag-uin mo ko inga all na ko kakuha ro mo Ayun parang sorry he's an English evangelist lumar YouTube Billy Graham Makakaya lang ako eh. Kung saan nagkakifengan, maray sasa may bilikay ka. Okay, ikay na. Family ka na bilikay. O isita nga sa. Family ka na bilikay. It's the cross before the crown. Not the crown before the cross. Longo wingo. O the cross, o yakal cross. E kakao pa ikinay mo. Kusa e ka ora sa ka o king o mea king o ya Yesu Kristo pa pale lo le crown pa o nisi tangata o na le tua ale o mai ya manga o le pale ma o mai ya fia ora le fa va pa e mo af me lo nga fa di ur kana pili crown alu mo sa tau pa pale ina ile ai que le sauro mo pale pa mo sa tau le ai ele ainda vale o penga hallelujah kusana kwa Joshua he served behind Moses he served ele sauro ko inga osorunga apele fao ile kulanga Moses ya yo linga le fa malo se pedi kwa the cross before the crown. Not the crown, then the cross. Yeah. When you put the sign, I don't want more satau. You know, from Yesu. Yesu ya. I'm more satau. Sao le lei ya. I'm more satau. Que lo ele me fai fa paleina oe. Ele me fai o mai va ai mon via mal. Eu le fa va mo saungia. Ka fa e kere ui satau. Who's on the cross? Paul, Yesu. Amen. Oi ala ku moni maleo. Yesu. Oi faito. Yesu. Oi winga na. The cross before the crown. Not the crown before the cross. Oi upu le fa maro singe oi au auna. Hallelujah. Au auna ya. Kamay ko le upu ko ele fenga ya auna ni atu se hua. Nongo inga ele fenga ya auna le atu ma fa mele mana oi no loto. Le ngale fenga ia e fa ma losi ma loto tele. O ka maka e ke le la ma loko. Ele fa mo mo me manga o. E fa mo fenga ngalo le tu. Amen. Ai ma fo fora Yesu Kristo. Wa loko kele. Ai se ka fa mo Yesu Kristo o ma. O ke le la lo loko e ke au na le tua e fa pe manga e fa mo sa tau. Mo ro sa tau crown. Fio o maka ko crown. Ei ya o ka alo ya o ka pi kai mi e manga ora ipu. Ko ki ngai mo. You know when kamaka na rue e kakau ye kau. Ai lo le sau ngofu. Hallelujah. Ele fe kau ia. Ma fuanga foi nga e o kako e nga rue le o mai maru. Ko se ele kau. Kau ira nga le kau sika ko ai ma. Ai aku mai le ku fale mama. You have to serve God. Yes. Esse me alofa le tua. Esse foi ele fa nga no tato. Pa le me mua. Fa ma losi ke le loto. Awar fefe. Me le mu. Awar ke fefe. Awar ke no tau. Waya. E te tato. Au vida da fi. O tele fai atu ia te oi, ia e fa marosi, maloto tele, awa te fefe, awa te matau, awa o Yehova lo atua, o lo ia te oi mea uma e te aru ia.
So e upua ngā le tua pol whamarosi ngā le tua i tatu. O le ka ngaka e au nei le tua. Ma ka ngaka lai wai noa whina ngalo le tua e ke au whae eina e vai manuia. Cross in the crown. Pai ke lo e i whawhikau, e i whainka. Ke lo tangata ua umboi ulanga whiwhiringa o muri a Yesu ke wiso. O reko Yesu skai o ia ke ia. Ke lo whamai. Pero le kala ia Josefa. Kasi wale kaka ua maka ua ia tua. Kako wa ai foi na whae e ina i Josefa. Anga whamea, mama o ia wa Potifar. Ke lo e le wa ai whae langa o le akama, o le wa ai ngare anga sala ia tika tu. O mama o le anga sala i tangata. Tama mana teine ke wisiano. Isi au. Ka koukara vou. E wa ai mai o sa tani manu ai nga au la wa ma rosi lo walu le tu. Saulo ave. Le anga sala, pe o saulo le ava Potifar. O fia mo moe le fia mo. That's like the sin. The sin wants to sleep with you. E fale anga ioi. Ma foka ko isi like le si winga pa. That's how the sin wants you. Kwa nau mai ale anga e afoi. Le afoi. Anga sala, matuina langa, ma. Ia oi, kakala wa ofolo o langa mai au au nei atua. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Afe me tangata au au nei atua. Ia. Marosi. O tofi. That's our tofi. O le tini po le tau I lea le ka moe uma ya kapo. O le ola man e wha usara ka mone whakulanga ma ke uro. O oe la una le atua. O mei o le atua whamalosi. O alo tofi. No alua mai e whamalosi. Tau sia. Tu la fon. Awa tonga po. Muri. O mei a. Whamalosi. Ma loto tele. A ua ia rau loto I le whakatau ni wina whina ngalo le tu. Amen. Ke lo e, o le alo fia mai, pa ele o loe ma kore mea ngai ka oko e kongo rau loto. Ale o koe whamangaku mai e upa le atua mo I tātou. Loto tele! Au ana le loto tele I mea le lalo langi. Ai loto tele e whakatau nuu whina ngalo le tu. Amen. Tuina nau o mata, tuina nau tino whalia lia le o langi, le o langa, o me ele o ni mea le na tua, mea le o langi. Lea ngā le whaala ke lawe ngā. Ke roni pese wale sui nei, ia whia whaipunga mai. Tuina nau tino, tuina nau o mata, whaalia lia wale o le nei o langa. Whafkai o ka aspeselo o kawe. Ina kanu wanga usu o ke whaaro longa pese ngai o na mea. Mai lai whai upu e ni mea lea tua. A mea ane na ranga. O i lea au o me tatu. O lea tua, o ana mea lea tua. Ia. Mea ma whapea so. Sa o le rupu lea tua ka ngaka e manga o lalula. E le ai sona alofa I lea tua. Ale fesiri ke le ala. Fape feaunga e le alofa I le atua. Lea sa fape nao na uina mai o na tali pele to atasi Yesu ke wiso. Ea, e to tongi le tau mo e ma. Fape feaunga e le alofa I le atua. Wanga I le alofa I le atua. Hongo beanga. Tuina nau a. Mata tuina nau le tino. Whadia lia o le leo lang. Kusa lawa e manga o I mea. Ai whaangalo le alofa le atua. Ai whamalosi o le auna I le atua. Whaeina o le atua e wa ai manuia. Whamalosi o le tofi. Whamalosi heu. Whamalosi loto tele. Awa te fefe. Awa te matami. Oh, the rufus. The cross before the crown. Pungale tu Te ranga
The Holy Spirit touched my heart. Ki whenga venga. E pere upu anganga ka ofi o nanga foi lai le tua. E whape ngafo. Sa tamu. Whapale inga no e le tua. Amen. Ki ngā inga. Whaia inga. E wa ai manuia. E wa ai whamaloronga le tua. Hallelujah. Ma fo mai whea. Au serve the Lord. Koe fōi ro kako le whi au o le satama. Wau marau a inga, ma tau te au auna i ai auwa. Tau ni e whamawia mai le tua re nei tai au. Whamarama e le nganga po ia le whi au i o tātou roto. O tātou mawhu whau. Koe upuna le tua. Amen. A tātou talo. Yo wairo mātou tua. Manaruenga le watali. Maftai o mātou wharongorongo. A e whetalai ana lelo upu whauwina lo mātou tua. O mātou se whanau e whia manuia. Mātou fu se whanau e whapenau na tuna atu, ma ofo natu o mātou tangata ato toa. Roto atoa, ma rosi atoa, nganga atoa. Mātou te whapenau na au na tuai a te oelo mātou tua. Whamanuia mai oel mātou maftanga. I auna ma whatua le ngata whaelea whai au so swani ma o lato whatua sunga whai evangelia o au ti akono ma lato whatua o lau mai i tupulanga tala vou whanau riti lau mātou tamai ei o whamanianga lo whamalolonga luma ya te mātou lau mātou tamai ngaru anga umma mātou whatino ina awane i ia i mātou awane i ia i tangata lau mātou tamai ale vi inga mātou te whapenana whafo i atu ya te oe Pale oe la oe ofu oe le vi ima lo mātou tua. Nei maso uma se oe le whawalau lava.